Ma fille i ɣ-d-yewwin ar dagi. Voilà, sinon, nekkini taṛumit, meɛna ḥemmleɣ aṭas icennayen iqbayliyen. Surtout Yidir, axaṭer tikkelt tamezwarut i walaɣ acennay aqbayli, d Yidir, d yiwet tamdakelt i yi-d-yewwin ar lkunsir-ines. Zik, ur ssineɣ ara idles amaziɣ. Ur fhimeɣ ara acu d-yeqqar, meɛna ḥemmleɣ aṭas. Tuɣac-ines wwint-iyi-d lferḥ akked leḥzen. Surtout ḥemmleɣ aṭas acu d-yeqqar qbel asendu. Si seg wass-nni walaɣ aṭas icennayen iqbayliyen. Ḥemmleɣ-ten aṭas, meɛna Yidir weḥd-s, ur zmireɣ ara ad t-ttuɣ, ad yeqqim deg ul-iw. Mlaleɣ-t yiwwas, meɛna yella yerek zik, meɛna ur nezmir ara ad nehder. Meɛna bɣiɣ ad s-iniɣ a Mass Yidir, tanemmirt tameqqrant. Ah, merci beaucoup. Tanemmirt, tanemmirt tameqqrant. Talwit. Maǧid.